Jeremias ay Calixto. Aglabas dagiti aldaw ayat ko, maruros dagiti darikmat. Agrikep akas ridaw adinton aglukat. Umab ababan ti dana, apagkibkibinan ta amagna. Dumteng to ti panawen, adalan ta agsina. May santo kadata sika wenno siak. Ti mabati amagna, iti dana nga agturong lumnek nga init. Ita taagkibin tapay amagna, punwentat nabati pay adarikmat, nabara pa nagdinungo, ken nasamit nga panangilala. Sakbay alumnek ti init, ken ti dalan ta adwa amaputet.